សំឡេងបរុសអើយបរុសណាមើលទៅសំអ្នកសោតធរបាត់ចឹងមែនបើទៅខេត្តតកែវវិញអ្នកស្មូតមុខប្របាកមើលមុខដូចកំប៉ុងគោជន់មុខមិនសូវស្អាតទេញោមចាញ់អ្នកខេត្តបាត់ដំបងនេះទេហើយអ្នកខេត្តបាត់ដំបងមើលសត្វអ្នកបនអ្នកទៀនទាំងអស់បើមកបននេះគ្មានអីហូបក៏មិនចេះនិយាយដើមទេណាអ្នកខេត្តបាត់ដំបងនេះណាបើទៅតកែវអីតែមានបនហើយមិនហៅហូបនឹងមុខដូចកចងបាញ់ញញុំអីនេះចឹងដែរអត់ទេអូនេះត្រឹមត្រូវណាស់និយាយចឹងនិយាយទៅអ្នកខេតបាត់ដំបងនិយាយអាម៉េចក៏នៅត្រឹមត្រូវញោមជឿទេបើហ៊ានថាគេយើងទៅវិញតាមផ្លូវណាហើយមិញនោះវែងធ្លាក់ទៅដល់អាផ្លូវផុតដល់សួរគេថាវត្តនរៀនៅឯណាថាបត់មកក្រោយវិញកំអីធ្លាក់ប៉ោយប៉ែតនោះញោមឥឡូវនេះបានមកជួបអ្នកខេត្តបាត់ដំបងស្រុកសង្កែហើយមកនេះមានញោមណាផ្ទះនៅអែបអែបដងស្ទឹងសង្កែខែលិចបាត់ទៅទេមានដែរនៅអែបមាត់ស្ទឹងអត់យូរបន្តិចបាក់ស្លាប់ហើយណាហួដីបាក់ចង់អស់ហើយបើយល់ល្អមកនៅវត្តហើយទៅញោមនេះបំណងល្អពីឡុងចន្ទាណាញោមបើយល់ល្អលោកផ្ទះនឹងចោលទៅហើយសុំលោកមកនៅក្នុងចែកដីអីទៅព្រោះមិនយូរឆាប់គង់តែបាក់ទៅហើយនឹងប្រាប់យកបន់ទេញោមនឹងអាមិនដែលបានមកដល់ម្ដុំនេះទេញោមភេកច្រើនប៉យប៉ែតទៅញឹកអូស្ងួតអូសើមក៏ទៅញឹកមង្គលបុរីអានឹងទៅអាត្មានៅចិត្តនឹងខ្ញុំចិត្តបាត់ដំបងនេះដែរតកែវចិត្តបកោខ្ញុំចិត្តនោះចិត្តជីះឡានមកក្អួត5ដងដល់តកែវម្សិលមិញនេះទេសនា2រោងទេហើយហ្នឹងក៏និមន្តមកម៉ោង10កន្លះយប់នៅកំពង់ឆ្នាំងក៏សឹងនៅនឹងឥឡូវទេហើយក៏ត្រូវវិលទៅវិញព្រោះស្អែក5រោងថ្ងៃនេះតាមពិត5ដំដប់ថ្ងៃហ្នឹង5ដំដប់បុណ្យប៉ិនលោកម្ចាស់នេះឆ្លាតសរសើរលោកឆ្លាតតើឆ្លាតអូយឆ្លាតមិនឆ្លាតគ្មានអង្គណាឆ្លាតជាងអង្គហ្នឹងទេបុណ្យគេនៅខាងស្មាច់ដែងហ្នឹងវល់អាត្មាចង់យំថ្ងៃហ្នឹងបងអាត្មាទៅទេកំពង់សោមទៅឯណាកើតប៉ិនចរចាមួយលោកតាមមេសេកដែលសរសេរសារលោកម្ចាស់អាចនិមន្តលោកជំនួសបានទេប៉ុណ្្នឹងលោកថាអត់បានអញ្ចឹងអាត្មាមុខក្រាស់ត្រូវទៅមកហើយប៉ុនគេនោះចោលទៅឲ្យគេមន្តលោកផ្សេងទៅលោកម្ចាស់នេះឆ្លាតគ្រាន់តែដាក់ថ្ងៃភ្លៀងក៏អាត្មាភ្លៀងហើយការលោកនិមន្តមានតន់មានលោកណាមានតាន់មានញោមណានិមន្តគាត់នៅលោកមន់ហើយហូហែហូហែលហូតសរុបប្រហែល5ដល់10ហើយមានទៅឯណាកើតឥឡូវស្អែកនេះប្រហែលមកចេញក្អួតទៀតហើយ5រោងនឹងភ្នំប្រសិទ្ធម៉ោង8ព្រឹកមកដុំវត្តក្មួយក្បែរសំរោងដែកម៉ោង10ព្រឹកកោះអុកញ៉ាតៃម៉ោង2មកដុំត្រាំខ្នាម៉ោង5ក្បែរវត្តប្រាសាទនាងខ្មៅម៉ោង7យប់អញ្ចឹងសត្វតចៃការវិភាកណាញោមទេសនោះទេសចិត្តងប់ហើយឥឡូវនេះទេសនោះទេសលំបាយមានបានណានេះមានបាយណានំបចុកប្រហែល2កូមត
tòa mà đông ô tập bóng kì mên chẳng ai nhìn tới chứ sao chào tầng á nè xa lo tức xa lo nông bà chọc kê nó ôi xa plắc ngạt bắl có mên ai kì nè bà ơi bà nhớ chẳng bàn thà ai lâu mà đò chụp nè khát bạch đầm bóng đòn từng sằng cài khai lịch bạt tử nữa tàu chồ diếm lâu đâu mà đồng tiền mỏ này nâng ơi lâu bàn mà đò lời quân này bạn đây trong ở hai bạn đây trong ở hai nẹn nâu có bài mọt từng nâng dù lỡ tao nâu tao kèo tao nhôm đầy toàn bạn thì tao kèo phần thọp nâu này rồi tao nâu nó của bà chẳng mê nấy nhôm nó nè khai bắt đầm bòn cất tư cất sọp sọp tư mình xòm nà tiết mà đòi bắt đầm bòn đi tế nhu bình y ta chả quay ra iPhone tiết nè ngay ta chả nó hãy riêng chom Abisai chứ nế ô nô hê chẳng xâm đầy xâm đau bàn nhu bò rì dài bì rô khlâm xa khăn ông bì thi bòn nâng a cha ơi ta ban pa hail nưng bơ tau ta kae vĩnh rô ngai tâm nay ọt ban nê ngai nê khoan mò sđap ta a cha ko tê ban mò rong nưng ngai nê suol a chăng a long yan tha nưng bách thô thôi na đê mơ mục ye ye mò đom nê tê ta rưng ye ye mò đom nưng ơi ye mò đom nưng khmas kê lâng ta chao lôk ơi ơ mên a thma sơ sa mên đoi sa ta sđap tâu kư vây vô hà là o này dây rịp rọp bụt thập bụt vọt tăng bì chanh mê tăng bì tự tù là sắp bầu phleng tăng bì bì đau máu cứ bì rốt tôi là mên tên bà tao khang ta kêu vĩnh khmên tầm nê thế nhung nâng à a cha khang ta kêu mên đôi mà đông nê thế chùn ca lù vê ấy à đạ độc thấy bàn cho ra chiêng lâu tiết á vậy bị quê hoặc là anh chọp một khơi con tình nấp ban cho ra anh chiêng lâu tí đó đôi khai chênh mê như vấn khai chênh mê như cha mình toàn chênh mê nhà cha mình tập răm mê vọt khá đó là chôn chênh mê nhà cha chết mập hầy đằng màu bị na khá rồi ôi tôi chơi thua anh cung bèm tình tình chơi vị xong tình tình a cha khá thầm bạch về bạch ấy phải kênh vô mà phải nhập tao mà cả lại anh tiết màu bị cọp một chạy về nó xì phôi nhôm mà rôn pram mơn nên là cha ta kêu nên đi tới hình bắt tao bóng trẻ khai ra trên mặt đồ lược khỏi không muốn máu tiết nữa phần tham trâu lâu lộ mà cha đi cọ hơi mà rôn tiết nấu bàn non nó tê khai mà anh khai bầm bờ rồi khai bị xa bầm bờ rồi khai bị xa là ngày thì đọc bầm bờ là tiếng mà khăn ông chỉ miên mùi sao nè môn hay gì mất bông miên bà đào tiệt à là ngày thắm á sao sao lâu đại lộ chạy cận muốn tục dù dừng được bon khai nó chẳng bàn muốn sẽ chẳng dùng mà ta tiết tê sá mà muốn phía lâu tao trong mặt đầy cặp một cái vấn xóa phát mê nè thật đội lộn đang tùm nê mòm nè trong bán mình thơm mà đa thế nhôm nè khá lạc muốn tăng tìm toàn flap vậy tên mê nè pram rôn hói ọt vậy lên đi cót chư một thế cót đập mong tùm mua dần nghe khai tật kéo đập rõ là ngay đang là tầm mình thê hỡi phép con mà anh ngọt tớ muốn lòng chăn tham mà tế bọn anh pram rôn mình là mô mình á chân dê dê mà đông này ấy bà chân bàn lòng chăn tham mà tế ấy mình toàn slap ấy đặng ngay slap ấy xuống tớ hay ấy muốn là hơi tớ toàn anh át đắng một lô chè hành dê đài nâng đang bàn mà chụp nẹ bạc tầm bòn chẳng bàn thăm sâu tầm nê tê nhộm ngày bọn tiền trả ơn sọc mai dân bọn bọn trả ơn á à mà rích ấy ní
bọn này na tôi chả ăn nhau khăm yên thế lột đâu nắng xua dù dù mọi ngọt mùi nữa ấy sang mà tiền cả la khai bàn mà rôm nhưng sọc khăm ai nè bọn mà ha bọn miền dây khla lụ mà tao thưa tả bọn khăm yên bàn chạy cả tôi lấy anh mà riêng à, linh chanh nhưng mà thà miền bàn này đây tích bọn tích can bọn đăng bọn dây bọn mày đó là bọn nhục đăng bọn dây bọn mày đó là miền bọn kềm prap cho mì mùi đi thơ bọn ọt phẹt ánh vậy tê du heo bố nông mì chọc em đổi bài nè nhú chẳng bàn thập bọn tràn văn tại bọn tràn vì là o chiêng bọn tích chẳng mê này nhú là o chiêng bọn tích bố dương miền lùi miền cạ miền bê thơ bốn về lọ về lọ thẳng thai chế pra trọp xâm bạc chế pra trọp xâm bạc chế chai vi trọp xâm bạc bố à rương lùi cạ đà nà có sở lãnh đấy chẳng mê nê nhật nhùm bà mân sở lãnh lùi cạ miệng pra mến sọc chất dây khlác khó nợ mê mòn ọ pram mê lụ thơ ấy chắc có tôi lê nhá à khá chứ là việc khá bông ai vô tầm bông nâng món đó tốt vô đó mình vô tao nhìn chấm vô ngào ở linh ấy bàn lôi màu không tam ôi tam ngày sau ngày ấy nâng màu vọt chung khá nâng mến màu bị phía xa pa na prai tham mạch à tờ nê tiên prai tham mạch khmên dây chăng tê anh dù sọp khơi như ấy vậy anh phép mà anh trong pháp á chạ khổ hốt anh chạ ngay trình dục tôi lê ngọp hay một đôi nẹ từng sang cài nâng chăng sang sai dây phi nhập ai chả so đi hông nhôm xuống thọt tiệt à ấy mà thọt mà nó hùa nâng thọt à nhôm thọt à hơi nó mà bỏ mơn pram mà bỏ mơn pram thọt à hơi đó đại sọt lòng chân thả ấy thôi mà mơ một cái hơi từ miền miền nhôm khá thành đâu đo sầm lột nó ấy và tam sẽ đạp lộn chặt prap thời chọn mà mơ một đại nhôm nè mơ tam program màu mỡ tam phê ni ớt xa tư nhôm phụ việc rõ phê tam phê ni mơ mục màu vòng ngực ác rõ mâm nè cái đó là mơ cào mà chẳng anh ơi mà sát như tôi mà son bụng bó kê nó nhùm lỡ bàn mà chua bà sko lời nâng ơi lòng chăn tha nhùm đại là khơi nháy mà mơ hơi đâu nè bó bòi bài nâng có cái chạy đấy và lòng đang chạy tiệt ở đây bố hát ai lùi ghê hóng bỏ nâng tam bất tử bố mà thầm bằng lôi ấy phần bị ngay phê thầm đã bài chạy chạy tập bì khai nó chạy chạy trao luôn á ở nhôm nhôm sẽ đạp công sàn đó bê khang bị chụp kế cái thà ớt ấy con chùl mần chùl ớt ở nà nào chạy chẳng phố chạy địch con ấy bỏ cả nà miên cái sẽ đạp trở cái chạy free và đau ấy thôi chạy free lâu nay bàn ấy tù sắp ở cái chà rót ấy chờ thọt đấy ấy thọt mà mấy này xa đấy cụ ơi giờ lành nhé ô giờ lành ngọp một cái chân hồi giờ lành nhà thầm má sọc chất ngọp của mình á giờ lành thằng lâu đang tê nam sâu và đạm mọt giờ lành chân tê chân mình ấy nè chân mình ơi bồ chui giấy cai con có tớ vẫn đang con sờ lạnh dân trong ban dân thư phát đây hơi vấn đề dân giấy bồng vai tớ ở bên lo mà này tớ đó chẳng mày nói nhiều mập nhiều mập ạ gì mình miệt bập bênh phiền miệt nên xa thụ nhôm bàn mọi chung kia ở nhôm rụng đùa liên nữa trong rụng đùa lấy miệt thùng ấy nữa ồ, rung đuôi đong sừng sang cài tiếp trong nhôm đi thầm thúng như vậy chẳng
đang ai chơi mà chết chết mấy nhôm nè bật loa đi vẫn này chơi mà chết chết mất sản động dây kia đang à lâu nay đau dương từng ác kia nâng cứ bầm pin tu nè ti chỉ put bò thì sạt là nhiệt nhóm nè đầy dương che bon che ao tiền che mà sạp thua che chui rụm lê kẻ hao tập tục lủng ba ở bờ bờ sông pe lô trâu ca thưa bon thưa tiền chui sầm cua tàu ấy này tàu ấy nâu nhiệt nhôm sắp hơi cả pin chật chật lá mà chui chạy rầm lê trọp sầm bát đại miền bán chầm nai thưa bon thưa tiền ăn được cua đo nẹp bu miền quân mà cha chỉ đau ấm này chúng mua thai dương nâng cửa rúc sầm lanh bờ sông ôp thâm chôm chênh lộng cha đại chuyện nẹp sầm đai thua mà on đài dân chui trung trên chui ôp thầm lộn chấn chung một thời gian nắng cứ thả nẹt có rút sờ lánh put sasana put bạc cọt nhiệt nhiều ấy nẹt kha tiệt nắng trôi chất na vọt vọt lư thở vọt nắng trôi chất mau mà đai khan tê mặc hai buồn sờ mau rồi thở sờ tại máu mền máu thưa bón thế cứ máu vua mà hô pì vọt tột tiệt một đội dây nâng chừng ở đâu có pin pui thế nâng ngọt ở trong bàn một đội có pin pui sát nhôm sát cái pin pui ở cho lư cái tháp băng cái pin pui rồi mấy tháp cái pin pui nó mền cả lại à hà chẳng anh như lư cái gì vậy. Ô miền cái cho miền ấy ngày nào hồ tàu cái pin pui thì mình mấy nhiêu mà anh chui trình thay chẳng hạn ấy phong đó xa thụ chặt bà nữa đấy vậy vì sai chia bởi không mau bảo ngất vẫn chặt là ó đấy mình nữa cứ tàu cái này mình nữa dân trắng đấy nhung so so nó không sâu xuống và man thế nhung so so nữa nè à tham à tàu bon chuột nẹt miền sạch so so nó không sâu sờ bãi chặt và man này chun ca mà hô bà kênh lô còm sâu chẳng anh đây à na tầm nôn cái vô khai mô hà linh và bò bà kênh lô khlanh sẽ ta khlanh miền sạch anh đông đây ấy bà kênh lô quinh nẹ sạch xò xò nó thơ bon môi dùm nôn cầm mong lô cầm mong đô cầm mong chỉ vì xe à bù xa đa bầm bầm mê đô bầm bầm mê mà mê về mà đoan bầm bầm mê về bầm bầm đoan hay sốt à về nhà khlây ạ vô thì có bài ngọp ai khá bay mơn ta mà chợt khát đáo cho người vô lui ao dịp bệnh năng vĩnh bố với ớt tâm nôn hay mô bó chân anh tiết đôi thơ mà tàu tê xa nà nó mà đông bê tâm mẹ chan côm kế mà côm kế nó có phân bát lô à côm dạ kế nó hay mà hộp kế bay con mà côm phân phân cơ ba chạy cung hay mà đang à say say kế rưng nụ rưng miết đu hay nà ta vô sập phía chạy vô ruột trill vô sập phía chạy vô ruột prôi miền hiền này na hót tật tật liên là năng chất ngọt hay là na hiền cánh bảo vệ đồng bảo phần nà nấy hay mà chạc bọn cái nồng côi mờ lộn chẳng à na hiền lộn chạc bọn cái nó thơ bọn đôi chút chứ hay lộn ta chạc chạc lộn mình ta yên say lộn ao nói cánh giật vô mà chạy tàu ai ni hot tật tật hot lắm à linh bạn à bay đồng nâng men hen này ná cũng vô sập phía chạ tao vừa ruột chạ tao vừa ruột hay phần cái ba giờ cùng ta mà chơi cái đáo chọn vô à mà đồng đang cho là cho một mà cha bọn ông bật cạch bình rồng nó sập anh nó cái hào thanh nhẹ thưa bọn cầm nai men mình men nhiều anh ấy dây smart thoáng á anh dây lẽ khơi những bệnh dây chân mau pia chân men thấy mình ai lộn về mạch ba chẳng mềm rồi đôi nhà sợ đáy cuồng đang phê là khay dây thế nhôm anh chơi hàng gì à sợ đáy cu ấy lên mình hàn rồi khay khay này của vai nè thấy anh à lên chỗ mình chơi không ai cái số hà là biết dây vẫn ốc thơ chồ đôi dây đang chăng chồ nghe đấy có ba nó nhôm dây ai bà tham ăn dây mình đăng rồi đôi khai chơi mềm chơi chơi vần
khai nâng cua từ lột sợ bài chất. Tôi chỉ khai trên mấy lột của bà chất từ mình. Và bà chất hướng xây chết đây khai chụp khoai buôn. Ê bà ơi lột mùi nó về chẳng rai xây. Thơ bôn chút chút chứ. Ê đã ơi nè ơi ảm hộp xìm cà chặt trái. Nên dây smart trong chẳng nhôm na khăn khăn bên là mục ai thơ mà đó. À thơ mà mình chọn màu nó muốn thơ mà tê ra lâu tê chẳng tê chả hai lắm. Còn ôi bàn chất mòm phê cháy bao mình dây mình đang rương này. Đoàn dây chắc bàn đằng. Mình dây khát đư tiết á. Ôi khai chênh mình chẳng đánh cún thấu pan ấy. Thấu pan khá mau ấy. Bàn ảm hộp xì một cơ. Đôi xa ngào mà ra. Nhọt nông nông xe khlanh. Miền xa cho nam đông. Đó phê cái thang đôn ta chô chất ăn năng. Á bà đôn ta chô chất ăn năng. Mình vô ôi đôn ta và kê lộ hồ ngọp ấy. Vậy trên màu bập lạc bập lung không nên đăng dây bàn à. Mách xong một nấu dây dây tưng xong cái. Thế nè. Nè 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 dây bạo cha anh thích ở riêng. Môn đằng chỗ đó thô á dân dây cả lại nhân sân. Của nẹ ta cao á thơ ma bà đáo nhật á. Nào mà đông năng toàn màu bà đáo á. Ở riêng chắc ban lộp mà ông sắc trong ông đòi xa ấy, đòi xa chắc. À bọn khá cao ở đa. Tàu sốt bay ngay ngay xlong thua tàu chạp trái. À ngay dây nó ngọt tàu chạp trái tiết. Phần ngay chạp trái tiết. Đó mà rồi ngay cái ôi lơ mà một thêm sau mà ra hào viên đụng tiết banh khai chết. Thầy bà mình dây mà nó đăng ấy. Dây chẳng ở riêng khá. Ôi xong một ê mình khắng ấy bình là bà đau. À lâu vậy bình đăng cho chỗ đó là rương tu này ti dân bà to. À thầm an là dây rương tu này ti put bò đầy sạch. Ở nhật nhôm sẽ đạp một tích nè. Tu này ti dân cực nê chìa put bò đầy sạch. Đăng miên pram nhật nhôm thấu chấm á. Đăng tu này ti khôn ai. Tu này ti nạ bùa miên phẩm mũi bình bạch vậy. Bố vậy tu này ti nhiệt nhôm ba nơi bố nhiệt nhôm nó cọt bà cài vậy đàm lô chẳng thấu thì dây tu này ti nó ở cọt sạp một tí bố bò mình dây mình ba nơi dây đông đông bố mới nhôm anh có mơ mục ở thma phê mông nhôm anh mục à cọ mò mà ọt xa anh tí ra nhôm anh mơ khổ mơ ấy khá tốt rồi. Ấy đai ấy sập bè ấy 300 sập bè đấy coi ở nghiêm tao nàng ơi coi ở nghiêm tao coi ở nghiêm tao đôi dân vậy kia lên những ấy coi ở nghiêm tao ấy trường ấy chọc ấy prai lấy prai ca tao tham chơi bạc can này sầm khăn ao tao sập bàn ở lâu này dây tu này ti nhật nhôm tịch ao đăng cho ba hầm pi tu này ti khuôn ai nhái cổng hiên mơ nghề lộc về bố sầm cung dân ở lâu nẹt khla. Và cái rì con lô khlang mò mà. Ây thơ đôi khôn ai nâng ở cha chiêng lô chẳng. Đôi tê xa nà. Pì môn á, át ma mà sao dây chẳng thế. Đi dây đôi lô kê khúc kìa dâm. Thô a hay dây bòi bòi dâm tâu. Mà khai kì môn mà rôn. Kì thà sát âm châu. Đôi dây ở chẳng chẳng tà đám khôn môn dây chẳng ạ. Dây đôi ở chẳng ạ. Tà đám khôn môn. Nâng à, dây đạo ơi. Cái đau là cái chiếc mà á. Đậm mặt đầy ấy, thật lẽ mình bị bị ấy vẫn. Nghe đấy. Rồi chẳng ta đã em khá nên môn thay chô chất sẽ đạp. Bố nhiệt nhôm cót bà cái quay bà hà lộp à. Chỉ phải xếp miên bà cô na để khôi. Mình tha bà cô na này, tao mau ấy tao ngọt nè. Lô khlạc nè là o trăm trâu ọt đăng cho lấy xó. Cót mà bà ọt bài chẳng đầy. Đội lô vọt khlạc mà vọt năng miên lô năng khôi mùi. Còn mình tha, bà tha mình vô bài ôi chắn. Mình ôi tốt mình bạch vô ôi tới lô khôi. Nhưng cho lô khôi là ô khôi đang ấy khôi. Không ta mũi ọt bài mà vọt lô. Này mà năng ấy vẫn này mình ôi dê mày. À khôi trâm trâu này mình châm khôi. Bà sọp mùi nó sọp tới trăm bạch. À khôi là ô trâm trâu này mới có bỏ ọt khôi đài. Nói dân thử thăng thay cả lại năng tích. Kê tha trây mà cả trọ xoay mùi xoay tầm ọ. Biện năng á. Phân trong của chó ọt trâu không?
dương đo ta soi mùi chinh liêng tức ơi sát so tổ man lo tổng ơ chẳng khó có bán chẳng sáu có bán mên mình mên mên mình mên bà mên bán ấy chi bằng tổ cái này chẳng dương tự thlăng thlay cả lại nó ngồi xuống bác công chế tập bát na bát này chun ca lưng lô khla lô mần tân khó ấy thngôn thngô tê tích tui ai ọp rùm bán tại dương ọt đăng rương tô hai hùa chê ai cho hoa chê ai cho thơ đôi khuôn ai nâng khoan bao chiêng lô chân sơ pram mần tân cục trung phong tha lô mần đòn anh ở bao sơ tà sơ ngay na bát bát ngay na khơi khơi tha kê mần đòn anh tiệt nhật nhôm kết đó. Thô a nó giang canh nhá mà mê nó mà ớt miên khía tao mục tao khỏi tha kê mà đòi anh tiết sao tao lộn đâm rứa ngại ấy út á đâm xuống lại dây lột ấy chôn quá lột lạc bố thơ mấy chè mê pi mê à mê ớt chè lột sốt lột chân lý chân bố lủng ngung khá miên hiến khá miên sốt bắn là khuôn cọt vinh nhá à cả lại na chế sốt prao à cả lại nằm chế dây dây thơ hư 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 thơ đôi kềm đăng rương à đăng dây dây ai bà ta với nhà cả lại nằm chế em xa co đó là tam bất à cả lại nâng khuyên chế hình tích ấy ai bà cài ở hướng chạp thân ạ lô à lâu tu này tì dương miên pra mà thma này dây ấy sẽ đạp tì mùi à thma anh cọp bay sạc xa thà trừ miến cai và cắm prakop đòi mê ta cai và cắm prakop đòi mê ta thưa ở vấy có prakop đòi mê ta đó xôm bay tại dương thưa bọn ngày nên cả hai bọn ấy bọn put thế thị sai thoai bằng cung pre có prakop đòi mê ta mên mình mên nhật nhộng thoai bằng cung pre sống có prakop đòi mê ta bị khnông xôm bay tại thưa ở vấy cả đôi lược đầy sầm pe mai ấu có prakop đói mê ta thoai bằng cung mai ấu có prakop đói mê ta hiện tôn phlôn chẳng nó nhiệt nhộm nâng ơi bây giờ tiết mình cặp mình sầm lạp mình viên đom trom thẹn nẹ đợt tì xông bay tài ca riêp trom chặt chay anh ca mịt thi ấy tăng bị thơ bôn thơ tiến có trâu tài miên mê ta chất tầng ơn đôi đặc bài và kênh lô ấy có trâu đặc đói mê ta vô lấy nhiệt nhộm. Nhiệt nhộm đại là đạ bài bàn lô kìa. Đại là về đạ bài bàn lô đạ là bị mệt. Mệt đầy con nó bón rung. Vọc vọc vọc. Mệt chẳng đấy nè. Đạo thơm thơm thơm. Đạo thơm thơm. Phần dây khám đăng thơm mà mấy bài bị sẵn. Chẳng là lẹ. Đủ hay là lẹ. À lẹ à lẹ à lẹ à lẹ à lẹ mọt bát của bông bông. À đang về bảo là tầng lô tuyệt đấy nhúng. Dạp trên cái a khai chlong chung hay chùi cho năm miền bị thi rọp bạt lộ rọp rồi ông nâng nẹ đạp bài bạt nâng cứ khóa ca kết mừng bê lạc kì trẻ thla bê bài bạt lộ a à khăn ông dìm có đạp đai dìm cái ai đạp lối ai nhìn đấy đồ bài đạp khăn ông dìm lộc đạp khăn ông bạt lộc tầm nào dây nâng bài khai lộ ọt ngọt mong dùl phải chạy cái thằng nhóm đặt khăn ông dìm nhóm mà nó mình nhọc khăn ông dìm đặt bạt lôi tôi chỉ phải chạy đặt khăn ông bạt tôi vinh à chẳng tiếc nó nhìn nhóm mấy tuần đau âm khăn ông đặt khai tầm bàn đặt bài bạt lôi dân chôi xua buồn tôi nó miên bị ta chất bị khăn ông mau thơ ấy ở hiện tuân luôn tích tư giờ cốt giờ cung tích tư hiện sừng rùm á hiện sừng rùm cay nâng tích tư miên cháu nó và thơ ma còn là dây cả lại nâng ở nhóm cực xong bay tập bậc kênh và sang nó có riêng lùm ao nó riêng tôn phlôn riêng có rút chùm phua và đặc kỳ hạ cạnh lột nẹ tật tù là án nóng ban với lõ vô lên nhật nhộm xong ạ nằm mô tình này tì bìa thma anh có bay sạc xa thà trông miến vẹ chày cám và cọp đòi mê tà bìa xâm đầy bìa xâm đầy á đài và cọp đòi mê tà nè mình mên chăm đôi tập ai mà lui ban mê ta thế vô lấy nhiệt nhộm tập cô bao bao cả đôi tài không ăn tình đi là o nàng ơi mê ta nu
vô lấy cái lại nâng công chăm tha ôi lục này tê bà em lục lông chăn tha tê bài vực miên tê à rương bài bài tê sập hiệu vẹn mơ kháng khao nóng đôi vừa đến ạc rõ đó là sạp ạc tần ấy miên ạc rõ ấy nà chăng ôi nhôm lọ tầng ọc nê à nâng kì tha sầm đây bà gọp đôi mê tà vô lấy không nên mua ở thầm mà sạp xa chụp hay tay anh ta lực làng mọc sầm đây anh chìa rươi rươi kì tha sầm đây bị rô tài ọt khlầm xa priệp đô chiếp cá bàn tài lùm ọ sầm đây à cỡ tài miên nây lọ đô chiếc đồng thầm mó cài chân này bà bàn xôm ạ nà mô tân nê đôi thầm mà chẳng sầm đây à cỡ tại miền này là bàn thì nhiệt nhôm từ đám khi nên mồn nâng mềm mần mềm bà sân chí ạc rõ hơi ạc tần này ạc rõ tiết ngọp đang nẹ na cái hên mồn dương đấy chẳng mềm này còn là phần năng đăng bé chạm đó lột rạp cái này hãy xâm đầy nâng vần miền trao hơn từ tiết xâm đầy cái thà xâm đầy nâng bàn này dây từ ruốc cái nặt này dây ca bất cái sả lành này dây xà tránh cái tròn cầm nung này dây cua xóm cái tròn rọt này dây lọp lóp cái mờ nghe này dây rù rí cái rọp an này dây khà hán cái bừng vẹ này dây liềm lẽ cái sòng say này dây ắt lấy cái chụp khắp bá này dây tập bá cái tròn tót này dây mọt chót cái tròn sả đạp khabun này cả này dây bật tham mình đang prab yoga tập bồn đâu rụng đùa từng sòng cái nè rụng đùa từng sòng cái rụng đùa từng sòng cái một lòng thọt chênh khăn nhôm sạt mỏ má nhôm xóm tiến đấy nhôm sòng sài ở tận nọt chơi hoa màu thế nhôm nghe này nè bắn này dương này dây ấy có về miền mê ta bị khăn về mình ấy miền trăm đó là phải ban mê ta mê này tức không phải em tại mà đã nằm từ khăn ông nắng dân mình đăng đây mềm mình mềm sầm áo ngọc khăn ông tiền ấy tiền score score nó phải em được gặp phải phải em đã khơi sầm áo ngọc khăn ông tiền bao lẽ nàng ơi ôi chết vô là chăng tao vô là chăng sầm độc gì khnề dân sầm khán cứ ôi tầm miền mê ta bị khăn ông tốt bây giờ xâm đầy phá em mình phá em việc khăn miền phá nhà hà mai ơ bà đào con bà đào bị phá em ấy bà đào tha con phải đào lên bếc bà đào tha con ơi con nãy anh công đào lên nà nà à à à chào hỏi dụ quên ôi chê con chăng ta bà đào con trên máu chung phải ai vô khơi anh thật có bói tao ấy rừng mâm ấy mên mình mên hay chê con là chăng nó xu thật chê ai vô khlây chăng ai con khlây ọt chăng ai con khlây rồi chăng ai con vệnh chăng ai con vệnh tam bất xâm đây cót chê thả ôi việc khlây á tại chất cót ọt ai khlây đôi, đôi mai ôi khlây cót chê đó chồng phải à ai chùm ngư chọc ai chùm ngư chọc ban này thì chùm ngư vì chả ơn hay sao bà sân chỉ con chư sư, bà sân chỉ con chư mai ôi bà rõn con này phàm chết con chê thà ai chẳng ngư châu là ai chẳng ngư chọc ấy bà con chư mới bùng đầy lên lụa lử mọt cọt thà chẳng tế tai chết cọt bị nóng chẳng ôi con bàn sọc mình chẳng ôi con chư quay chẳng ơ mên mình mên xong ạ nằm mô tần đi à năng tì pi nữa xong đây mên chả ơn thiệt tam này thơ mên chả ơn thiệt vẫn nè này dây sân khai bà nhạc bàn tờ vọt vinh môi tiết à thầm mà anh có bày sạc xa thá trâu miên mà nô cám bà gọp đòi mê tà bà này thầm miên chất nó cứt đòi plâu tỏa chết mình chia bát mình cùng cuốn mình mờ nghế mình mờ thao chùm buộc luôn ai cái đấy chùm buộc nét đó đò tì cái đây hay chất nó cứt bì cha là nam miên bà nhà bột bò rì sạch bà này thầm nét đá lòng quy chung vinh nay prasama samput nẹ nâu kia prasama samput nâu kia vọt ả ràm chô chất vọt ả ràm cứ nẹ đài miên chất kết bà gọp đòi bà nhà bột sasana nè cứ chìa sasana đài bà gọp đòi bà nhà đôi biệt mùi kì dân nam này dây tha
Put Sasana, Nana can put Sasana, craw, la ham, come in IC day, and then pick it hard day. But Nana can put Sasana jump and craw, they come in. Men say, gay at yum. Array a drop, no knong, no knong, eh? No knong jet. Men say, tear, and then say that, and then herit, and then out of pat, and then sort that jacket, panya, get down to. Then, eh? Good net mean, man made net karate. I dropped us some can mooy did goose a team boat nung panya. Bokol nam mean troppy nung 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 chest and land, bokol nung man mean chin net toll crawl lao y. Chu, perkop doi panya. Chu, nung ku chu away del thru. Look in a yay tap bun. In nay, bun in no yung tat chu hai bun. Net nat for bun ban bun and nat for bab ban bab. Tại môn nâng chư nâng phai nhá nâng kết bị khăn ông phong. Đôi thơ mà chốc chăn nông và chốc nâu ô tạp bóng nô. Miền nhôm nâu khang cặp bông chân năng. Tộc khai xì mà riếp nâng chùm nôn và mán chìa. Chìa pi lan tổ rì pi lan xăm dông. Hãy xua tàu ý ná. Tàu cả lại lục rù bà cài. Lục rù bà cài nâng bà cài à mách bà cài ọc. Ôi nhân lăng ạc lá lên tầm bao và phân phân con đầy và phân phân mê đầy thả ôi ấy cầm ôi bị chư đôi chút chứ ạc luôn ai xanh là ôi chết thả ôi cái ngọp bà chấm ôi lột đau cho nên ngọp bằng nữa chê hình tụ chưa à chân chân bà ôi bà cài mến thả nam phê kế mạnh luôn bài xây thế tụ đó là ôi chứ à ôi tích tích nó khó nó đập nụ ấy à tầm bong nam mê nàng ngơ của phân coi chứ ôi tập đi xá tâu vào đầu anh đang mình khâu ôm bia kêu mũi kia là bay tha nơi ao tập ban bị kêu năng phật cai từng oh đã ban say nhôm ban cái giòn tin và pan pan cái bài giật cung ai cái giòn tin năng ban mũi chật mán đập mờ nó chật đập mờ nó ban tàu về tha phật cai do tôi liệp bục liệp mọt ấy hồ xi men ban chầm ngư ấy anh đã liền mình phật cai ấy ban ấy hiện phật cai liệp hai đây dục sầm mau chôn cái chuyện chật ngọt chật ru ai chết từ chưa chăng chăng đôi khi lập bay à riêng từ dông chết đọc trên bị đây ta ôi thuốc là ngọt đầm chết nâng à trai na chìm lại à mấy tàu vô tức à vô rầm ăn đã tức hay đua vô rầm ăn trên bị trai nâng đua cho đua lắm à nó với ở làm ăn ngọt trai nâng ăn gì tới o chẳng bàn thà xuất tới chìm nưa phải đây phải đây cái bao prà bán mình bên nhà can put sasana đi bà nhà can put sasana cho mà không biết là nào bao bán đấy phù miên pa nhá ព្រះពុទ្ធសាសនាគឺសាសនាដែលមានបញ្ញាពិចារណាដឹងហេតុដឹងផលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមែនចេះតែអូមិនមែនចេះតែទាញឲ្យមកចូលទេពិចារណាតាមមានហេតុគឺមានផលហើយកម្មអំពើអ្នកណាធ្វើអ្នកនឹងទទួលបុណ្យបាបនឹងវិច័យគ្នាដាច់កម្មសនិងកម្មខ្មៅណាគេថាបុណ្យគឺផលសជាញាតិផៅបាបគឺផលខ្មៅបោលសម្រុក ជីវិតសោយផលសុខឬទុក្ខលំបាកស្រណុកកើតពីកម្មដាំស្វាយបេះស្វាយដោយខ្លួនឯងមិនមែនញាតញោមដាំស្លែងបេះស្លែងជាប្រចាំបេះផ្លែពីដើមដែលខ្លួនដាំផលកើតពីកម្មដែលខ្លួនធ្វើសូមអនុមោទនាអានឹងទី3ហ្នឹងណាទី3ឲ្យសម្ដែងខ្មែរខ្មែរអញ្ចឹងស្ដាប់បានណាអានឹងតាមពិតអាត្មាមិនបាច់លើកបល័យទេ ព្រោះនៃនឹងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបង្រៀនមានទាំងបាលីមានទាំងខ្មែរប៉ុន្តែដោយសារតែលោកទេសក៏ខ្មែរអ្នកស្ដាប់ក៏ខ្មែរនិយាយខ្មែរបដ ாய் ទៅកុំឲ្យគេនិយាយថាអញ្ចឹងស្ដាប់លោកទេសទេតែស្ដាប់ស្ដាប់មិនបានហ្មងអញ្ចឹងក៏ស្ដាប់អាត្មានិយាយថារឿងអ្នកស្ដាប់លោកទេសមិនបានហ្នឹងវាអីចេះបានស្ដាប់មិនបានលោកអ្នកទេសនេះជួនជាតិបារាំងអ្នកស្ដាប់ជួនជាតិវៀតណាម បារាំងហើយវៀតណាមវាស្ដាប់បានណាព្រោះភាសាវាខុសគ្នាអីចុះបើលោកអ្នកទេសក៏ខ្មែរអ្នកស្ដាប់ក៏ខ្មែរវាមិនដែលខ្មែរណាស្ដាប់ខ្មែរគ្នាឯងមិនបានមិនមែនយីងាប់អើយអឺរៀងអញ្ចឹងណ៎ហើយស្ដាប់បានដូចតែគ្នារឿងអីតែខ្មែរស្ដាប់ខ្មែរមិនបានអ្នកខ្លះគេថា ลงจันทาเตคเมียนสัจโทจำบัดยัยโทซะโทภาษาบาลีนิยายบ้านตะเนี่ยเจ๊ะโดยគ្នាจ๊ะสำหรับเนี่ยมันเจ๊ะเลิกตะโทให้แปรมา
prai tích tích khmien đăng này xây hay tăng này dây tha anh tôi sạp lột này đặc cô được đặc cô mờ con nhưng anh nha cô viêm chê mờ con đó. Vậy khá tôi sạp ông khá quay sạch ta áp bị thòm bây giờ nè nó đó lột tha bà rù đó bà lột xù dây miền trắng đăng giấy đăng à bà rù chăm cho bà chân cái ê văng xà thụ xà thụ xà thụ nó ngồi xòm mục thầm anh dây bao chùm ho khóa xây lột nè miền sạch thua tao muốn đâu chăm bánh mà muốn là thầm anh dây à thầm anh đang gọi muốn mà pin chất hồ sạch thua tao hồ đâu bà nhôm nằm trong ban sạch trong ban tức mà hồ long chan tha này máu chăm bánh dây một đáy lần đáy lần ọp mục đáy lần tạc cao nó thế bên này nế thế phần dây nế nè tạc cao còn hơi đấy bộ miền nè mơ nâng trao mắm anh nhôm miền tích nè chỗ rọp quán nè khỏi nè mơ sạch đạp nè nè người trao anh khá chăng nhôm miền thom mà đà đấy chẳng bàn thà đâm râu chất nhật nhôm mạch trở à thầm á thật tế tế thì khó kê chẳng ai ông xem xế lô xâm đai là biệt lô à thầm á tế khó kê tại anh bị chẳng rai dậy bà sạch thô ở hỏi khỏi nè tật thô mùi ban nha nhôm nà pinh chất sạch tổ hồ sạch nhôm nà pinh chất tật bổ tật máu hay khó kê tâm bùi nó bị chẳng rai dậy nâng à dân chay khá nè đai cậu chăm bạch mơ một dậy nâng à dân này về chẳng thờ à lâu tu này tì tì bấy cứ thờ trâu miến mà nô cám bà cóp đòi mê tà tu này tì tì buôn à thma ánh mân chỉ nét bắt thủy ập tiệt à thma anh có bài sạc xa thầm mình chỉ nhận bật việc tiệt mình bật việc tiệt khăn ông tin đi ba này tha miền ca lê bằng trọp sầm bát chế thừa bón chế chế ỏi tiền mình mê tha tê mình bật việc tiệt à, ba mình bật bà lộ tha cầm ỏi bật việc tiệt ấy tiệt mùi mùi bầm bật việc chào chỗ lui ta mê chẳng tê mình bật việc tiệt khăn ông tin đi ba này tha trâu bằng hai à tức chất đàm miên sật thiên nâng cư tha riêng lẹ bóng riêng ao tiền miên cha kẹ lẹ bị khăn ông trâu chê thơ bón trâu chê ao tiền tu bay chỉ thuê tiết bắt cả đói tai bờ chất sật thiên dương miên chú mua thác bác thuê tiết đọt đài vô lấy nhật nhóm tai bờ bác thuê tiết cả đói bờ chất nâng cầm nánh chú mua thác bất việc tiệt đọt đài vô lễ văn nấng sôm an nam mô tần niệm dễ vô chẳng sanh độc họp an khnề nhung sanh độc họp an khnề chấm nói ti pram atma anh cư chín nè tâm nục bầm rong bảy chay buôn đói nè buôn nóng về Phật tử sát na cái nè bồi dưỡng nè căn Phật sát na dưỡng tay tầm miên ca chui trùng trên lẽ băng trọp sầm bát lôi cạ bài tự nông dìm nay ăn được kro ôp tham đòn đẹp buộc nông prasasana đi bố prasasana rung rung tàu bán asrai borisat chẳng buồn pu nhiệt nhom miền bị khẩu nấy ụ bà xóa ụ bà sẽ ca bị khẩu à lâu miền bị khẩu nấy ăn miền tê nhiệt nhom ăn miền tê miền tại sa mà nè vì khẩu nấy ba này dây tam từ sau đây Phật sát ná ọt miền đạch pu tăng phí bạc Phật sát ná còn long từ bán pram rối bằng buồn cho năm pram rối bằng buồn cho năm đạch pu vì khẩu nấy là linh ọt miền này à mấy bạn ọt miền thao việc đạch pu à mấy bạn về đạch pu bị ngọt cho nhiệt nhôm mơ sạt sạt bị đau rồi bầu ấy sạt cái linh cái lông nhôm scol này à lâu nay miền tiệt đấy lâu nay ô hà linh à bạch ban về ót tha về đại pui vì khâu nay có đôi khnề đây không có pí ban sạt xe mau thả bệ Phật tử sa sơn còn long tự ban pram rồi bẩm buồn chín năm ở miền vì khâu nay ban này thà lên miền say bù à lâu lên miền à mấy Sri Lanka có miền Phú Mê có miền phần đăng cái bồ tàm ná đấy dương ngọt đăng ấy nè
bạn là không chương gặp bí bàn bà chạy mò thạc đạch bút tăng bí bà bút bà rạy nộp biên tư bán pram rồi bằng buồn cho nằm nâng là thầm mà bạp dục đã bốn ai bà tham miên bù hà lâu tiếp đang cái bù tam giây đây đang cái bù tam giây đây ai xa khá bọt bì khâu nấy cho ra ơn chương bì khâu dương bì khâu dương bì rồi mà phì bằng phân bà ra chức bốn xong khơi để xe đoàn bây ở nơi dạ tạp bí nê xa kì phai chết dạ xam sắp sau tất cả phát dạ sau tất cả phát chết dạ cao xa bí bà đệ tê xa nê dạ bốn xa khai dạ vọt chất xa phra mặt thị kà rà nạ xa mặt thạp bàm bí ruông chia bí rồi mà phì bàm bí xa khá bọt bì khẩu nấy bày rối đọc mùi xa khá bọt nè mên thoa mặt đà thì con tay đánh bụi cho hồi ở lâu ní ọt mên bì khẩu nấy mên xa mà nê chứ nuốt bì khẩu nấy xa mà nê ấy rừng xa mà nê nó ảy dụ bà man mên xâm đai anh tiết phân mần tê thì tục tê bê lạc rau cho mùi tiết ổ bà sọ bà xa khá mân pra can thả chá rưu vật khâm hình thế ai ta nên cúi kỵ cất bờ rót nạ trai yộc bờ rót nạ trai ti păng sma đau chỉ vật nút mua thả ụ bà sọ rứ ụ bà sẽ cả ụ bà sọ pro ụ bà sẽ cả say mình chạm mạnh đó là tha ô bà cô cài thay khuôn miền ấy này na che cho vị thi bà ca thay khuôn ấy bà nó bà sọ bà sẽ cả mến ấy xôm bay tại yộc bờ rót nạ trai ti păng tiệt lực sma đau chỉ vật đau sốt thả bút thể hang xạ ra năng kê chả hà mị tờ hâm mang xạ ra năng kê chả hà mị xăng thể hang xạ ra năng kê chả hà mị tạ bay nâng và ra tận trai chẳng bay nâng ti păng sma đòi chịu vật tuột bay ở chịu vật con mình trâu gọi đại clear cha và ra tận trai chẳng bay nâng hao ý ô bà sẽ cả dơ là lâu đi sờ lánh nè cốt sạch nè xuất tề ô bà sợ bà sẽ cả tại đôi thầm à tha ụ ba sọ ba sạc ca lâu phần phê tê phần bền này hết là cao nó thế nữa phần phê kì xô tha ụ ba sạc ca ụ ba sạc ca kì đâu ụ ba sạc ca nâng cư tha nẹ đang côi kị cắt bỏ tà nạ trái hay mình chưa ai phá đê phá đá thế mừng cô phía phá áo mình chưa đại khát à lâu đi bà tam tàu cả lai na khlang khlang mua dùm nuốn nẹt đèo tàu đòn môn kế cứ ổ bà sọ ổ bà sẽ cà nâng nằm mờ bà này dây mà mắt ở khlay ở tăng rắn ổ bà sọ ổ bà sẽ cà tả ca côn đánh thằng ngay con màn bàn đây nâng này dây ổ chút bạc hình chân nằm mòn nữa bà tham màn đấng ấy bạp dục tàu bông tàu rùm đùa tầng xong cái mờ mục sao ta mờ dùm hiên mời chom tao mấy bà cụ phệ nhớ và bà cụ phệ tao cái đấy bên này dây ôi mót chót á xôm bay tẹt u tiều ho thành nhôm ái vô ba sạc cả nhôm ái miên côn của mông kề châu sơn đanh đăng còn là kề châu sơn đanh đăng nhôm thang à cha hổ mơ ngày nào lo ngày nào có đó còn là tha phân đăng lên nhổ ba sọ ba sạc cả bạt ơi vì ăn là lại tích ở hà lư nhói cùng chè hiên gì chi vậy nồi nái vậy nữa vậy cặp pin vui một đôi cặp pin vui lộ tức sầm đây là ó ạ sắp bỏ rõ mân trâu ca kriêl bạ xá mân trâu ca thật tực đó sật rây chia sật trâu nâng tà bó đầm rây khla bố chia sật trâu nẹ đào prây năm bư chia sợ trâu mục đầm bao mu mau chia sợ trâu sọc sợ rầy cầm pin bùi chia sợ trâu sầm tùng thầm ấy bỏ bốn khẩm bình vây chia sợ trâu nâng phát đầy cả chà ngọp lòng chàng tha tê mà êm mên mần mên nhóm mên mần mên chẳng dây đấy tàn dây đâu chè phá bò lê tê tê hả mò chay nhóm ai tham tha năng trâu ấy, tham bước sát trâu năng mục đầm bao mền mền mền, bao mền ta bao hay lệ tham bước cùng ngọp mền mền, mù máu chi sát trâu sọc sợi à mù máu hay sọc sợi rồi cùng kia, cặp pin bui chi sát trâu sầm tung thay bao bao sầm tung thay tung cặp pin bui nâu nắng bông khmer lụt cả mền mền mền, bà con khmer mấy chi sát trâu năng phải đây cha bàn bà con khmer nhưng mà khai ngọp chào bà con còn là ngọp cái phần mồ cái phần mồ lối cái vô đây mùi tiền mền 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 đi chọn đại cho là
นี่ยายตรองตรองโยมไปยายต้องไปเตาเม่นมันเข้าเถอะมือมองพ่อโยมบานมานะโอ้หาสับบูนไอตีเฮ้ยจิตบานเตาไอสมานักละเมาหมิงอันยายอดมือนี่ฉับจอบมองโยมมาทันยายมือยายมือเงี้ยจอบเถอะถ้าเรามาเมาไอจังใบเตี้ยเหลืองกะละเมาเตี้ยไอก็มุกเหรอมอมไหมรีไปใจตามมาซาซอจังเอาเตะมาเมากระไรเวียมได้โลจังสีสายเลยโลจังโอ้ต่อมรวยได้โยมเลยโยมต่อมรวยได้รุมรุ่งตั้งสังกายนั่นเองจังบานทานิกรันเตในยีโลเลงเปียสมใดโยมเองสะดับติดเอาดังตะลงจันทันยะปะกายเลงสมใดนั่นเองไงบานชูปะเล้าสายตัวตามาทำไมต้องเตะกีประมาณปรำบอลนุสัยนั่งเต้าเต้าหมกแข็งเต้าด้วยอาเกมหาวเต้าได้ด้วยเต้าด้วยผมก็ท่าไอ้เคลียนบอลเกียร์เราจมเต้าโยมเต้าเต้าด้วยป้าว่าทำไมจริงทำไมชูเกียร์ไอ้ปันลุยโยมไอ้จริงจ้ะเต้าเต้าเต้าด้วยโยมจริงจ้ะก็ออกหนาเตยวันเหม็นทอมมาได้ได้โยมก็ออกหนาเตยนั่งบอลนั่งทำไมดักដាក់មកដាក់ថ្ងៃឲ្យទេគាត់មិនថ្ងៃផ្សេងអត់បានមកសុំថ្ងៃពីអាត្មាវិញវៃប្រូក្រាមហើយហើយគាត់ជំរុះចោលទាំងអស់បោះថ្មីតាមយើងហើយតែចង់ស្គាល់អណិតគាត់ដែរប៉ុន្តែម្ដុំនឹងចូលចិត្តទៅអោះអុកញ៉ាតៃខេតកដាលខេតអីនឹងចូលចិត្តដែរព្រៃប្រកងព្រៃកពឹសអីនឹងព្រោះតាទេម្ដុំនឹងចំណេញគាត់ណាស្រាក់គាត់វិញមហូបឲ្យចិត្ត10ស្រាក់ងៃសតតែអាថ្លៃថ្លៃទាំងអស់តើទេហ្នឹងគាត់ខាត់ឲ្យឆានអត់ឆានផងឆានក៏មិនឆានសុខចិត្តឲ្យគាត់វិចឲ្យបានហូបឆ្ងាញ់នេះគំនិតឆ្លាតដែរហ្នឹងនេះកុំច្រឡំអូនគំនិតឆ្លាតដែរហ្នឹងអាគេបើឆាននោះហ្នឹងវាអត់បានវិចដល់ឲ្យវិចទៅម៉ែដឹកចង់មកទីសេះគាត់ណផ្លែឈើម្អែមបាយមកហូបទឹកសុតទឹកក្រូចលក់មានឆាមានស្ងោមានអាអាថៃឡាប់យ៉ាបឹងកឆែតអូមកដាក់ឲ្យឡើងចង់ចេញគូទៅតដល់មានដល់វត្តណាបើជីកឡានវិញពីកន្លែងបន់ទៅ1ម៉ោងក៏ដល់ប៉ុន្តែទៅដល់ស្អីចកាល្មុតមានបត់ឡានផ្លាច់ចូលលុចដាក់ភ្លឹបមានអីញោមកូនសិស្សពីរលោកមួយឆ្អែតទៅអានឹងឲ្យឆ្លាតចឹងដែរធ្វើមនុស្សក៏មករបៀបមិនឆ្លាតអីសោះក៏មិនកើតដែរអាត្មានេះមិនអោយញោមឯងស៊ីខ្សែលើអាត្មាបានទេកុំមកចង់កោអាត្មាឯងកុំច្រឡំអាត្មាកោហើយហើយមួយខែកោពីរដងកោមិនបានទេញោមកុំចេះទៅហៀនមើលមុខឲ្យច្បាស់នោះមិនដែលចាញ់បោកអាណាបានម្ដងទេចាញ់បោកគេបានតែពីរដងគាត់មានយាយមួយក៏ចាញ់បោកគាត់ដែរគាត់មកខ្ចីលុយ 100,000 គាត់សួរអាត្មាអាត្មាសួរយាយកើតអីកណាជិះកង់ដួលពេតគេថាបែកខ្លើមប្រហែលប្រប៉ុនមេជើងឥឡូវកណាអត់លុយទៅពេតពេតគេថាឲ្យរលុយទៅគេបណិតគេអីខ្វះប្រហែលតែ 100,000 វាមិនដែលម៉ែអាណាបែកខ្លើមអីឡើងកត់លោករួចទេចេះនិយាយចេញមកកុហកគេទាំងរស់អូបែកខ្លើមឡើងលើកត់លោករួចហើយកត់អាណិតតាទៀតពីរជាន់អាជាន់លើនោះអាត្មាមើលមុខយាយនឹងមុខមិនស្រួលមុខនឹងមុខខ្ចីម្សងហ្មងលុយនឹងមុខដូចយាយពីរនេះអញ្ចឹងមុខមិនស្រួលសោះមុខហ្នឹងបើអាត្មាមិនចិត្តដាច់ទេព្រោះយើងអ្នកបនដែរណាអាត្មាដល់យាយនេះខ្ចីមិនទុំទេហើយយាយនេះយាយនេះកុហកហ្មងមុខកុហកវាមិនដែរអាណាបែកខ្លើមអីមកឡើងលកត់លោករួចវាមិនដែរបែកខ្លើមប្រកាច់មូនោមនៅផ្ទះនោះហើយដល់ខ្ចី 100,000 អាត្មាណាមិនបាច់ខ្ចីទេដល់ឥឡូវអាត្មាឲ្យ 50,000 នោះអីគុណមិនចឹងឲ្យដាច់ហ្មងបាច់ខ្ចីឲ្យដាច់អីគុណកណាខ្ចីថាអាត្មាឲ្យដាច់ទេនិយាយដែលដែលតាមចិត្តកដៅចង់ឲ្យយកលុយវិញហ៎ដល់ទៅពេលហើយហើយកណាខ្ចីគុណកណាមិនយកថាអាត្មាឲ្យយាយយកធ្វើអីធ្វើទៅហើយ 50,000 ទៀតយាយទៅខ្ចីណាខ្ចីទៅអាត្មាជួយបានតែប៉ុណ្្នឹងទេដល់ពេលយាយនឹងចង់ទៅបាត់មានគេមកសួរដូចគុណមិញមានអ្នកមហោមានយាយនឹងគាត់ថាឈឺបែកខ្លើមទីកង់ដួលបានគេប្រាប់ថាបែកខ្លើមស្អីចាក់កតុយលេខចាប់គេប្រហែល 20,000 ងាប់បោកប្រាស់ទេតែអាហ្នឹង